Bomyirung Donyi Polo, Bomyirung Donyi Polo. Donyi mimi serine, Polo migo serone. Takam regam lope kumpasidung. Supak takam kei menam de ti humans being, agu ke agom culture gídí sipem preserve nam legape government agom agu ke department em kel ke angupe, help ke angupe, culture gídí ke angupe, agom angupe, yename angupe, agom takame arík inam takame kadung, agu ke. Dekisa nguluk tani, abu tani ke aolok ke gom, agu ke emnam atiko apalagi du. Kapai, hemamílo, loss of culture is loss of identity. Dekisape ngulu loss pe lagimang. Ngulu mapinge kadung. Ngulu mapingem kindung. Supak ngulu coming generation aomem, aina agerko, aina agomko lugap bila, kanggap bila jodi ngulu gílang kumamílo, ngulu airupe ngulu coming generation aomange dugyeku. Dugde, agu agom de kakumamílo, agu agomlo ngulu Donyi Polo, Rune Pune, Sedi Melo, Karsing Karta ngulu agomlo ngulu kumnang kumamílo, ngulu mamie yirkae. De yirka mone de seko nemílo nola ngo. Nola ngo kingela sin kinmanam pedumílo, nola ngo atbola, luirila lemamílo, burunji ko alla lemamílo, holy books ko, dharmik granth, Mahabharata Ramayanam pa alla lemamílo, katoka pa gute pirthupi sono Jerusalem bo buluk capital e kahidung, Mecca Medina do buluk ke capital e kahidung, Bodh Gaya buluk ke capital e kahidung, Jainism ke kahidung, Sikh ke Gurudwara kasudung. Rembe takam tani ke Namghor gom capital e kahudung, Majuli hotro ko kadung. Edempe agu ke agom lok, agu ke tani lok, agome, aru rajdhani, dharmik rajdhani, Hambarpuri World Religious Conference ko. Edempe agu ke agom, agu ke doying, agu ke genam, agu ke kumnam, rudem panam. Edempe akku lokke kadung. Jeneka no Ram to ko Ayodhya, Ayodhya lega Ram to Bhumi du, Ayodhya, Shri Krishna ko Vrindavan lega Mathura, Vrindavan lega Leela, Guru. Yellow taglo, bulot, kair supe lagi, technical technology mikipe lagi. Amike technology, amike gyan em langgela, amike desh la, amike country la, somaj develop. Swadeshi, amike idea, amike yellow taglo dem kangkap kela, amike agom lo, amike guru lo, amike worship place ko, prayer hall ko, coming generation ko kupe lagi. Karon delo, kato ba parrot, tem, pebe, tuta. Tuta belo jukoi, pebe be ami ka ko kinda, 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 Kuba bí kato, Kuba bí yakada kom, aga kom gula, bisi kom, ugu ni mulo asina muda, aga kom gula, ya lo gula, no ami kom, no ami ke akom dem dekui, dola, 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 ijago, no ami, pameru kai, ami amu kai, aga ke culture, sanskriti, aga kom de, dekti ko bukar ke dem bimang ko. जन्मभूमि स्वर्ग से महान है। Ngom kune anine Bhagwan, Nyam Ayada, aga kom mother tongue, aga kom kirukunam, airu bipai ku, babem bimaku, ugu kempe aga kom takula dunia so, imolai local se, local globalization ibu. Dempe upak prithibi se dunia hai idu, ulu kom, aga kom lok, ene ko par hai, Gorbi botte bi, gelam kebang bilentung hem porila kala, asino dung, hempe, bí Indigenous Faith and Culture Society of Arunachal Pradesh ba India level lo boje ko bagerila, aike gudu sipesem, bí Hamburg lo 1999 a recognize ila de Kumpo Gangging bilen nang kula 1986 lo Pasighat lo, Lamrung Gangging, rempe boje ko bupa gute bulu, Abutani gom Kumpo nam amin ko dalen nang kula, bulu Abutani ekta platform ko, bulu amun beda abu depa, nam bulu ate bulu Holy books ko, bilen nam daidu, dempa asi among takam se bilen bine, Donyi Polo, ngo taka ruling mune na bilen bine, Donyi Polo, Duba Guru, Tani Pida so, Donyi Polo, Bidong Guru, Tani Pida so, takam ko meaning em kada me Donyi Polo a, takam ko asi amo sem bilen bine, ngo taka rule ko se, berang itu, tapo tai itu, so, takam bilen bine, Donyi Polo tamam lo itu, ko hine, mai, ko bekti lo, mai, ko sana, sama, Donyi Polo ko, dumulo, dumang lo, se tani bidas.